Leero tuli wano okuvuga empaka ezisembayo ez'amagaali mu Busoga. Tandikira wano ku headquarters mpaka tuyite mu most of the chiefdoms. Tugenda kuva wano tugende Bugembe, tugende Kakira, tukwate Mayuge era tweyongereyo. Kumala esaawa nga diti. Leero tuli wano okuvuga empaka ezisembayo ez'amagaali mu Busoga. Tulina ba tipa, tulina ba mountain. Bonna namba eri 44, 22 ba tipa, 22 ba mountain. Security eri ready, ambulance yatuuse dda, buli kimu tuli set era tusaba abawagizi bawagire n'obwegendereza okulaba nga tetufunaamu ki buzibu bwonna. Tugenda tandikira wano ku headquarters mpaka tuyite mu most of the chiefdoms. Tugenda kuva wano tugende Bugembe, tugende Kakira, tukwate Mayuge era tweyongereyo mpaka nga tukomyewo wano. Ekyokubiri tulina ne security kuki ku makubo. Yes, tugenda tambula n'aba security okulaba nti buli kimu kiri buli ndaala. Amanya nze Dennis Harinimana, marketing coordinator wa Eastern Region. Gaali ze tugenda okuvuga leero twongerezaako ku birala bye tuzze tukola ng'emipiira, tubadde tulina emipiira era enkolagana yaffe ne Busoga Kingdom yeeyongera okunywera mpaka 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 tetunaba kujjamu era tweyongera okuteekamu era tusaba abantu ab'e Busoga Kingdom era n'abantu aba bulijjo batuwagire tweyongere okuwagira Busoga Kingdom. Enkwatagana ekyali nungi nnyo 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 era tukyeyongera okusaamu ssente. Onine eri waigulu. Okuba nga divugibwa therefore tukwongera kuba nga ife tukusima busiime na buli kimu ojja maiso okuba nga okyetegereza. Minisita owekitiibwa Amin Bosa Nkono bwatyo munange ali kuba nga ayogera eri abavuzi kwossa munange n'abasoga okutwaliza awalala buli kimu ojja maiso okuba nga okyetegereza bulungi ino. Kakati akaseera kona kona mu dakiika ndala ibiri isatu ina tujja kuba nga tufuna munange egaali ogiwulira bwejja maiso okuba nga enyoka bulungi ino na buli kimu bwejja maiso okuba nga kitambula mpola mpola. Kale bityo ni bwebiri bw'oja maiso okuba nga oli kwetegereza mulungi osinzira okuboneka nga otubona ni gy'osinzira okuba nga otuwuliriza nongera okutegeeza nti munange empaka dhega dhityo bwedhisoboire okuba nga dhitoolwaku munange akawuuwo era bwebatyo munange banumye mu kajoozi aka kyenvu okulagira irala sponsorship munange eya MTN bw'eja maiso okuboneka nga munange eri kutambula ni funa buli kimu bw'oja maiso okuba nga okyetegereza bulungi wano munange sawa n'otwogera tugemye katende Dhiri kwabika bulungi bw'oja maiso okuba nga okyetegereza, n'embeera bw'eja maiso okuba nga eri kutunhumira bulungi inho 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 inho. Ladies and gentlemen, wali ku Baba TV, ky'oja maiso okuba nga oli kwetegereza, bakulaga ghano egaali so far yanionse ira. Tunaatera n'okuba akatende tugimalaku okusinzira bwebiri kuba nga bitambula mpolampola kamaala ebija okuba nga bigabwa olunaku olwaleero okusinziira ku mbeera. Munange bw'oja maiso okuba nga eri kutambula mpola mpola. Dhitoolebwaku akagho okusaala dhibaire kumpi munange eina n'edaakiika 34. Waze wetwogera kampe ghano bwetutyo dhisoboire okuba nga dhiweta era nga tumaze okuba nga tuli kumala Katende Road tube nga tutereera Bugembe bulungi eno tuli kwingira Flyover okwongera okuba nga tugemagania buli kimu bw'olija maiso okuba nga okyetegereza mpola mpola. Bwedhityo dhisoboire okuba nga oyo munange dhiweta tuli ku Katende Road ewaaku bulungi era nga bakulaga wano Akajaamu kangi muku kyolina okuba nga otegeera kyosobola okuba nga nkumanisa. Amazima gali abamapiki bagezaaku okuboneka nga baidha baja Abasoga baweireyo okwongera okuba nga munange baba abadulizi kumpaka dhino munange edh'obwakyabazinga Busoga edh'obugaali Busoga Cycling Championship. Bakulaga nti disitulikiti edh'endhawulo n'amasaza ag'endhawulo munange gayungwire abampi n'abawanvu okwongera okuboneka nga baba nga abadulizi olunaku olwaleero tusobole okuba nga tufuna empaka edh'amasaza Ag'obwakyameso okuba dhinioka Bugembe Town Council kuba nga tugiwunzika. Tuli kugiwunzika tube nga twingira webeeta munange ewa Nyange ku mungano ku itaanu. Wendwogera tuli Bugembe Town Council ni wetuli kampegaano egaali eyongera maiso okuboneka nga enioka. Nga Busoga tufuluma Bugembe kyensobola okuba nga nkutegeeza mwenamwena munange agiriku egaali eri kwongera okuba nga enioka. Egaali eyongera okuba nga enioka iwe munange aja maiso okuba nga atubona. Egaali eyongera okuba nga enioka kyensobola okuba nga nkutegeeza iwe ojamesa okuba nga otufuna bulungi. Egaali eri kunioka ladies and gentlemen bakulaga wano abantu bangi bangi bazampola egaali ejamesa okuba nga eri kutogota. Twingiire Wanyange okusa ku mbeera bwejamesa okuba nga etambula mpola mpola iwe gyosinzira okuboneka nga otubona ni gyosinzira okuboneka nga otuwuliriza ladies and gentlemen. Bityo ni bwebiri era nga bakulaga buli kimu ekiri jamesa okuba kinuma bulungi inho. Tumaze okuba nga twingira kati Wanyange ni wetuli. Egaali eri kutogota. Tuli Wanyange ni wetuli era nga bakulaga abavuzi ab'endhawulo okuva mu masaza ag'endhawulo. Bakulaga aba Buna, bakulaga aba Butembe, bakulaga aba Bukooli, bakulaga aba Bulamogi. Boonaboona baweireyo okwongera okuboneka nga munange tukola ki? Okwongera okuboneka nga munange baba abadulizi ku mpaka dhino munange edh'obugaali. 2025 ni bwebiri aye nga road map wetusimbwire e Bugembe tuli kuja kutuuka e Musita, bwetutuuka e Musita tulinge ku lugya e Namayingo oba olugya e Mayuge Town Council tugeme agho tuleege buleege tuvuge akamaini ako bwetunatuuka tuja tuuka e Nankoma, bwetutuuka e Nankoma tuwetere e Busowa, bwetunawetera e Busowa then agho dhigeme dhije dhifulume e Minani olwo ni agho dhije dhifulume e Bugiri. Bwe dhifuluma eyo dhidha kuva eyo dhireege paka Namutumba, dhive e Namutumba nga buli kimu kigemagana bulungi inho. Iwe gy'osiimye amakanda okuboneka nga otubona, ni gy'osinziira okuboneka nga otuwuliriza. Waliyo omuvuzi ow'egaali munange egaali emutabwikeku afunye akisidenti era bakolaga ghano ye kati aja maiso okuboneka nga ayenda akanika gaali ye. Tuli wairaka kye nsobola okuba nga nkutegeeza basebo ni banyabo gye musinziira okuba nga mutuwuliriza bulungi inho. N'ensonga bwejamese okuba nga eri kutambula mpola mpola. Ladies and gentlemen, tuli wairaka, tuli wairaka kyosobola okuba nga otegeera. Tuli wairaka ni kyosobola okuba nga otegeera. Basebo ni banyabo gyemusimbye amakanda. Bakulaga no sofa abaana bambaire obufuulano obulungi inho. Bakulaga abakigulu, bakulaga abakooli, bakulaga abebuna, bakulaga abaluuka. Tuli kwambuka lusozi lwa wairaka tulufulume. Olwo ntugeme kakira iwe gyoli munange okuboneka nga otubona ni gyosinzira okuboneka nga otuwuliriza. Ladies and gentlemen, abantu bangi abasinga bwa Busoga ekulemberwamu owekitiibwa Amin Bosa Nkono Mutyaba bwatyo munange wetuva ku William Tugeme Wandago iwe gyosinzira okuboneka nga otufuna bulungi inho era nga bakulaga abatembe abebuna abakigulu abaluwuka bunole bunanumba Bakulaga ghano munange abakooli bona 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 bawereyo okuboneka nga betaba mu mpaka dhino munange edh'amasaza ag'Obwakyabazinga bwa Busoga. Busoga idhukira nga twidhe nga tubita mu bintu bingi, bakulaga tupulomotinga obwa kalica, tutumbula kyebeta munange eby'obulambuzi. Eby'emizaano twakamaliza okusamba emipiira egy'amasaza finals dhaidha akamala okuba nga dhisambibwa era nga eisaza lya Butembe n'eryawangula. Titukoma agho, Baaba yasiima yaakoba nti n'obugaali munange abantu basobola okuba nga babuvuga bulungi. So nabwekityo wendhogerera kampe ghano tuli ku bubi. Omulenzi wuuno abaire afunye akabenje amaze ogaitaku aviire busiki agaiseku bulungi inho. Akakira ni wetuli afunye akabenje amaze okuba nga alumba era agaiseku. Kyensobola okuba nga nkutegeeza agaiseku bulungi inho buli kimu okwongera Bakola ghano so far security eri gulugulu, traffic eri kola ogwayo okwongera okuboneka nga edirectinga buli kimu kisobole okuba nga kitunumira bulungi inho. Bakolaga security ekajamesa ola era nga egaali bakola ghano abalenzi bakajamesa okuboneka nga munange baligemagana buli kimu. Gaali ejamesa okuba nga enioka nga bwoli kugyetegereza. Finals dha mpaka dha bugaali bwa kyabazinga bwa Busoga Busoga Championship dhijamesa okuba nga dhidhitogota bulungi inho okwongera okuboneka nga tugemagania buli kimu iwe gyosinzira okuba nga otubona. Wendhogera kampe ghano tuli webeeta batya tuli kufuluma kakira buti tuli kufuluma kakira wendhogerera era nga egaali eri kwabika bulungi era nga bonabona banumye mu bwayero. Egaali enumye bulungi n'omubwaire bakulaga buli kimu era nga egaali eri mu kutogota mpola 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 mpola. Egaali ekajamesa okuba nga enioka bulungi inho okuba nga kitunumira era nga wendhogera kampe ghano tuli kufuluma. Wendhogera kampe ghano tuli kufuluma na buli kimu ekirijamesa okuba nga kitutambulira bulungi inho okusinziira ku mbeera bwerijamesa okuba nga etambula mpola mpola. Basebo ni banyabo gyemusinzira okuba nga mutubona, wendhogera kampiga tuli kwambuka ku William, bwetugifuluma tugeme Wandago twongere okuboneka nga tufuna munange ekituufu. Iwe gyosinzira okuboneka nga otubona ni gyosinzira okuba nga otuwuliriza mpolampola lidika ekulaga nti eriwo okwongera okuboneka nga ekutuusaaku buli kimu bwojamesa okuba nga okyetegereza mpolampola. Basebo ni banyabo gyemusinzira okuba nga mutubona ni gyemusinzira okuba nga mutuwuliriza. Eeh bakulaga n'egaali ejamesa okuba nga eri kwabika bulungi inho. Abawagizi baweereyo mu bungi okwongera okuba nga baidha okola nga abadulizi mpola mpola na buli kimu kyongere okuba nga kitutambulira bulungi inho. Ladies and gentlemen, iwe gyosinzira okuboneka nga otufuna, iwe munange gyosimye amakanda okwongera okuba nga wekuumira kweno. Twingiire Wandago, twingiire Wandago, kyolina okuba nga otegeera egaali ekatogota bulungi. Twingiire Wandago, egaali ekatogota bulungi inho. Basebo ni banyabo gyemusinzira okuba nga mutubona ni gye musinzira okuba nga mutuwuliriza. Bakulaga embeera bwejamesa okuba nga etambula. Hey, eh, ladies and gentlemen, bwejamesa okuba tuli kunuma bulungi ino n'embeera bwejamesa okuba nga etambula mpola mpola. Tuli wandago kyensobola okuba nga nkutegeeza Mayuge district twingiire Magamaga town council Mayuge district egaali etogota era nga bakulaga ah, Yusuf Yusuf okay egaali eri kutogota bulungi ino tuli Magamaga town council era nga egaali munange kajamesa okuba 15 ayirirwa namba 17 egaali munange ekanyoka bulungi ino ladies and gentlemen bakulaga wano egaali ekanyoka era nga eno namba 15 afiire waye weningirira akafuulano kano kaviire kansooke nketegereze bulungi aviire buna eno eviire buna kano akafuulano kayambaire kali kubuna kyensobola okuba nga nkutegeeza gaali eri kutogota baaba Egaali eri kutogota baaba. Kyensobola okuba nga nkutegeeza, kyensobola okuba nga nkutegeeza ladies and gentlemen, okusinzira ku mbeera bwejamesa okuba nga eritumira bulungi ino era nga egaali eri kutogota baaba. Tuli magamaga, tuli magamaga magamaga, tugifuluma akaseera kona kona, tuli magamaga akaseera kona kona. Egaali eri kutogota, kyensobola okuba nga nkutegeeza era nga betimbye obufulano bwa yero. Egaali eri kunioka bulungi ino baaba, kyensobola okuba nga nkutegeeza gifuluma. Bwe tuva emagamaga tuyingira mu sita, bwe tuva mu sita tujja kuwetera awo tugeme ku lw'e Mayuge, egaali eryoke enioke. Bakolaga buli kimu ekirija maiso okuba kitambula bulungi ino. Ladies and gentlemen, tuli magamaga tugifuluma, tuli magamaga tugifuluma era nga egaali ekaja maiso okuboneka nga enioka bulungi ino baaba. Ladies and gentlemen, bakulaga buli kimu ekirija maiso okuba kitunumira. Egaali ekaja maiso okuba nga etogota, egaali ekaja maiso okuba nga etogota bulungi ino. Ladies and gentlemen, amasaza gaweireyo nga bwe gali eikumi n'erala ag'obwakyabazinga bwa Busoga. Bunole bunanomba, Bukooli Bugiri, Bukooli Namayingo. Buna, Luwuka, Kaliro that is Bulamogi, Bugabula, Budyope bonabona baweireyo okwongera okuboneka nga baba abadulizi olunaku olwaleero tubone ani aja okuba nga awangula empaka dhino. Omuwanguzi epikipiki emulinze ku Kingdom n'emiliyoni ibiri nambiriira. Magamaga tumufuluma tuli kwingira mu star. Magamaga tumufuluma tuli kwingira mu star. Kyolina okuba nga otegeera. Twingira mu star. Magamaga tugifuluma twingira mu star. Bakulaga abaana baja mesa okuba nga banyola egaali wano baaba. Egaali etogota, gaali etogota, gaali etogota, gaali etogota. Gwe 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 gwe. Empaka dha Buga twenda kubona isaza kye lidhiwangula Buna, Buzaaya, Kigulu, Bukooli Bukiri, Bukooli Namayingo ani agirya? N'olunaku olwo twayenda lwe twalindirira nga mulindwa. Twenda kubona buli, buli aneetabyemu anaadhimalaku atita wakuvaagho n'empiiya. Asemba aidha afuna emitwalo etaanu egya sabuuni kye nsobola okuba nga nkutegeeza. Egaali enioka magamaga tumufulwime tuligema mu sitabuti. Twingire mu star. Gaali eri kunyoka bulungi kyensobola okuba nga nkutegeeza. Ladies and gentlemen. Egaali eri kutogota bulungi ladies and gentlemen. Gaali eri kunyoka kyensobola okuba nga nkutegeeza. Egaali eri kutogota kyensobola okuba nga nkutegeeza basebo ni banyabo era nga wendogera kampega tuli mu sita. Kyolina okuba nga otegeera. Tuli musa kyosobola okuba nga otegeera. Gaali enyoka, gaali enyoka. Kyolina okuba nga otegeera. Abuduka tugende. Gaali enyoka, gaali etogota, gaali etogota. Bakulaga egaali wejamesa okuba nga etogota baaba. Bakulaga egaali wejamesa okuba nga etogota. Liritandika okuba nga togota bulungi ino baaba. Kyensobola okuba nga nkutegeeza. Ladies and gentlemen. Tuli webeeta munange tuli kwingira bufulubi kati. Tuva bufulubi kati tuli kwingira webeeta munange e Makembo. Bwe tuva e Makembo twingira Imaniro, Imaniro Luwanula, Luwanula Mayuge Town Council straight. Tusale busale. Gaali eri kunyoka. Egaali eri kunyoka. Bakulagaana egaali ejamesa okuba nga etogota bulungi ino tuli Makembo. Wetwogerera Kampega tuli Makembo Mayuge Town Council. Niwe tuli kati. Wetuli kati baaba. Eno egaali enuma bakulaga embeera bwejamesa okuba nga etambula. Abu abaire ki? Ndwaire. Bakulaga buli kimu ejamesa okuba kitambula bulungi ino. Bakulaga buli kimu ejamesa okuba kitambula bulungi ino baaba. Egaali ejamesa okuba nga enyoka. Okuvuga okutuuka munange webali kiyinza otubeerera ekizibu. Oluguudo olutinimuku okuvuga otuuka webali kiyinza otubeerera ekizibu baaba. Naye kyentegeera okuboneka nga ntegera kyali numero twingire Mayuge tawuni nga tubali mberi abakulu abo. Kuba awo egaali eri kujja kunyokamuku bulungi ino awo waterevu. Gaali eryoka abuyongerako. Bawe engombe bawe engombe batuviire. Eh, bawe engombe webale. Eh, tuli tuli luwanula. Tuli luwanula twingira Mayuge Town Council. Tuli luwanula muganda wange ojamesa okuba ng'otubona. Nijosinzira okuboneka ng'otuwuliriza. Gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka, gaali enyoka. Tuyingire Mayuge Town Council kati wendogerera baaba. Tuyingire Mayuge Town Council okwongera okuba nga tufune ekituufu gaali olunaku olwaleero. Twenda kuba nga tubona ani ayinza osobola okuboneka nga adiwangula. Kyotekeire okuboneka bakulagaana egaali eryoka Mayuge Town Council.